Wel, dwi yma yn ardal o Ffermwyr Ifanc, ac eleni, maen nhw'n dathlu pen blwydd yn 80. Ac yma, efo fi, mae Arwel Jones, sydd yn is-gadeirydd y mudiad. Sydd o lew? Siwmai, ti? Hei da. So, sut mae di mynd leni? Sut mae bob dim? Mae bod yn wythnos wych i wedi gwir. Ychydig yn dwym allai rai cystadlaethau fel y tynnu'r gelyn a rygbi, ond mae'r boes wedi rhoi ymdrech fawr mewn i wneud yn siŵr fod rhain cystadlaethau a'n safonol iawn. Oedd y crowd ma ddo'n anhygoel i'w gwylio reini, a mae'r cystadlu wedi bod o safon uchel a pawb wedi mwynhau y cystadlu hefyd. So felly, sut mae yn eich swydd chi fel is-gadeirydd felly? Wel, mae'n chydig mwy tawel leni o lle na beth fydd i blwyddyn nesaf. Dwi wedi cefnogi Vicky gymaint ag allai trwy'r gweithgareddau. Mae lot o waith trefili o amgylch siroedd wrth gwrs o 12 sir sydd dani yng Nghymru. A jyst i fod yn wyneb i'r mudiad ac i roi cymorth i'r staff wrth gwrs sy'n helpu ni. Wrth gwrs mae'r mudiad yn rhywbeth agos iawn at eich calon chi. Be mae'n golygu i chi fod fel is-gadeirydd? Mae'n gyfle i fi roi rhywbeth nôl i'r mudiad, ond rwy'n tywel swil pan dechreuais i, a mae'r mudiad wedi meithrin fi lan a datblygu fi fel unigolyn, a fydden ni dim yn lle i fi heddi o ran swydd pob dydd y blaw am y mudiad, ac mae'n gyfle i fi roi rhywbeth nôl i mudiad mor arbennig. So i bob adra, dachod, wbeth arall dwi efo sef yma cynrychioli'r mudiad, be da chi'n gweld mae'r mudiad yn neud i bobl ifanc y cefn gwlad felly? Wel, mae'n rhoi cyfle, mae'r mudiad ma'n fudiad o llawn hwyl, ond hefyd tîol o'r hwyl na, mae dysgu ac addysg, dysgu pobl i fod â sgiliau pob dydd, sgiliau o'n gallu defnyddio pob dydd, ac i fod yn arweinwyr yn y cymunedau gwledig ni. Wrth gwrs, a dyn sôn am arweinwyr. Be ydy'r tractor yma? Wel, tractor, mae'n chydig o wahanol lliw, werdd dylai fod sef John Deere a nath grŵp Talus Amos roedd i'r cadeirydd am y flwyddyn i fynd o amgylch Cymru. Mae'n gwneud taith tractor ym mhob sir mwyn dathlu 80 mlynedd, ac wrth gwrs mae nifer o siroedd bellach yn colli cyllid o'r cynghorau, ac felly mae'n gyfle i godi chydig o arian ar gyfer y mudiad, oherwydd ni fudiad sy'n gallu codi arian mawr tuag at elusennau. Mae rhaid ni hefyd i gofio fod elusen yn dechrau getre, a mae elusen yw Ffermwyr Ifanc yn llawn o wirfoddolwyr da yn ein cymunedau ni. Wel, gwych, ac mae hwn yn mynd i, da chi'n gweld yr logos ar yr ochr, so mae hwn yn mynd i drafeilio i bob sir yn Gymru felly. Ond wedi bod i roi hanner dwsin o siroedd ar hyn o bryd, a felly mae'n rhoi hanner dwsin ar ôl i fynd o amgylch, ac mae wir yn troi ac yn dal llygad pawb gan i fod yn y lliw porffor, sef lliw y mudiad, ac yn dathlu'r 80. Wel, gwych, a dyn, mae weld yn gynrychiolaeth da, a da chi'n fwy da wrth i. Diolch yn fawr ti. Diolch yn fawr iawn i chi.